Horas madihita mangina Hami siap perhaladu pasahaton selamat hari Minggu ma tuhita saluhutna. Adorang sota masuki perminggota tapasonang jala tapaho bema di nganat taganup pertang yang nahohom mahita di bagasan rohata. Amin. Marede hita sebukwede nomor 577 ayat sada 1 ayat 7. Marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni todi probadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah ay ibana do mangenet patu siya jorgong say do pakom maahu jala asiro hamdi ahu ay pujung jalana dangol doaku hodo ale Jehovah dihalungutur rohaku ale debataku marhapo satu hodo aku saya unang paila aku. Haleluya. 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 Martangiang mahita
Ale Tuhan debata ama nami na di banua gijang para siroha na sumurung namadok mauliate mahami tuho siyan nasa rohanami ala dilehon ho anakmu na sasadai tuha matean humokop hami asa unang mago na porsea di ibana alai asa hanguluan na saliling nililing na dinasida tatak mahami ale ama nami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabi habadiaun dohot hati gorat di hami sesa madosa nami sa luhut alani pelean na sudenggan na pinelehon nai humokop hami say paeleng mapinggolmu tutangyang nami jala asi maroham di hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin kudul mahamu marede hita tatangi homma patik ni debata ima di perminggut tesedarion sian patik papaton dohut lapatanna patik papaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinonom ari ma ulahamu nasa siulomu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni jahuba debatam dui dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposob buru-buru rodi pinahanmu rodi isi ni huta ni halak pe na mangibati kutam ay dinaunom ari do di topa de bata langit dohut tano dohut laut dohut nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papituhoni di baheni do ubahen na di pasu-pasu de bata jahuba ari paradianan nai jala di perbadiai dia do lapatan ni oddo ikut dihabiari rohatta de bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tuis rohatta diajar nasian hata ni de bata ikut badia do hata ni de bata di rohatta jala ikko ringgas rohatta manangihon dohot mangguruhon atong tapangido magugo laho mangulahon naho partu patiknai ale Tuhan debata sepergugui mahami mangulahon naho partu patikni amin maredde hita
Rim Mahita. Pauduk jalata pasere be marohatta jadu pani debata tato poti madosatta martangiang mahita ale Tuhan debata pergugu na suatu dosan jala ama parasi roha dang lomo roha mida hamatean ni perdosa mulak mania perjahati tumadikut dalanna asa mangulu ibana ido dipangido roha alani i ubahin upagido hami saya sudah tima turu-turu asa unang mangonai be Tuhan saya sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya pergugui mahami asa mergugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasisaan ni dosata songonod dohata ni Jehovah unak ko mabiyar ay ahu do siluluhok ko nung apola hujo guarmo ahu napuna ko hasangapo ma di debata na dikicang amin kudul maham maredeh kita. Tuhan
Turpuk epistel di perminggota sedarion imana tersurat di buku Yesaya Bidu 55 ayat 1 ayat sia tajahama marsika soring songonon ma didok disi o sudehamu akan nama uas romahamu tu aikon jalahamu akan nasomar hepeng romahamu manuhor mamonggoli dohut mangaton seromahamu manuhor anggur dohut susu unak pola marhepeng manang marpanuhor tarehok kamu ma pinggol muna jala romahamu tuahu tangihok kamu ma asa mangulu tur dimunai jala behnokku ma tuhamu padan saling lilingna ima padan parasian nasi tongi tu si David nasotu pamuba idama bangso nasot tinadam hian ikut jowo mudo jala bangso nasot tumaddaho ro manaho piho alani Jehovah de batam dohot alani na badia ni Israel ainunga marmulia ho di bahen Sadi tadi ko kalak perjahati madalanna jala julma pergi duki akka sakapna say mulak maibana tu Jehovah asa marpangulahi rohana mida ibana doho tu de batatai ay buas do rohana manalesei ay songo tibo niya kalangi siya tanoon songonido tumipo akka dalakku siya dalam munay jala akka pikirakku siya pikiram munay ido sahatna mertua do akka natumangihon hata ni debata jala na upeopsa amin maredehita Adong doha sonangan iho pajalangi hatok maho maporus tutuhan Yesusi ojakon maibana asada potan ho adong dosunangan atong sayro maho adong paranihanan ihon alojai di Tuhan Yesus Kristus pardenggan basai pareyak maibana asada potan ho adong paradiana atong sayro taha tidak ko maha porsiaw tay songon na hinatidak ko ni dongat ta saha porsiaw di sadok purtibion rak mahita madok
au porsea di debata Jehovah ido ama pergubu na suatu dosan natu palangi doho tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon si Maria nagabe-gabe siya di purbadia adorak sohabubuhan ido tuhatta natu mau na bernit di penghuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubano turu dung ditanong nama naik ke surgo lau hudul siya mendebata Jehovah amanai pergogo na suatu dosani disima ibana pay mamulak sogot utanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mati au porsea ditodi perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihasisani dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogot daging halak na mati dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Tatangi homa kor sian ina lubuk baja.
tatangi homma tikting ni huriata. Shalom. Ruas ni huriata nahina holongan di bagas satu atas Yesus Kristus. Tatangi homma titing ni huriata di mingguan 27 Maret 2025. Parhaladu HKBP Batam pasahaton selamat hari Minggu ma dihita saluhutna jala selamat datang ma di ruas ni huria na odo pe parjolo sahali romar minggu di huriat tahun. Saya di pasu-pasu di Batama parsaurata sadarion bahen sangap di guarna. Na parjolo guarni minggu. Guarni minggu ta sadarion ima minggu okuli na marlapatan saya mangaranap do mataku do Pak Jahoba do topik minggu bau baroha asa unang magu napa duahon ruas napida mamuka minggu sadarion tanggal 27 Maret 2025 pida ruas ni huria ma keluarga amang krip daules pangaribuan inang Natal Emelia Boru Silalahi Rabdoho tulu yang nakun nasida tu HKBP Palmarum Resort Palmarum. Saya diramoti di Batama nasida di Huria Naib Baru. Napa toluhon ruas namodi. Nunga jumulu di jauh di Bata ima amata altur simajutak na makabaluhon inata yeta boru tapubulun sian wik Balai Center. Moding hari Minggu tanggal 10 Maret 2025. Tutup umur 70 tahun. Saya dipargugoi di Batama saluhut keluarga. Napa paton kunjungan lansia tu Gereja Metodis Indonesia Gloria. Di hari Minggu sadarion tanggal 27 Maret 2025 pukul 10.00 WIB borhaddo punguan kategori lansia HKBP Batam tu GMI Gloria Bengkong. Madohoti undangan ibadah dohot perayaan hari ulang tahun na papituhon lansia GMI Gloria Bengkong. Nani uluhon ni amang ketua Dewan Koinonia amang situa Deha Dongoran. Palimahon pertangyangan punguan kor ama PHD. Pertangyangan punguan kor ama PHD dipatupa di hari Jumat tanggal 28 Maret 2025 di bagas ni keluarga amang MC Tumeang Inang Boru Lubat Tobing. Alamat nasida di perumahan Taman Sari Blok A nomor 127 Tiban masuk pukul 10.30 WIB. Monopon pelantikan panitia tahun transformasi HKBP Batam di Minggu sadarion 27 Maret 2025 di Patupado pelantikan panitia tahun transformasi HKBP Batam di Parmingguan pukul 10.00 WIB. Tatangnya konma panitia naung tarpilit asa di lehon debata bisu dohot gogo tunasida lahu mangula hobar tu lomoni rohana. Papituhon pertangyangan wik pinangi duma tu salu ruas ni huria di ganup wik asa madohoti pertangyangan di wik tabe. Jala omma jadwal pertanyaan di bagasan mingguan Rabu tanggal 26 Maret 2025 di Wik Balai Kolam Sada Galilea, Balai Kolam 2, Balai Kolam Tolu, Nagoya sekitar, Seipanas, Tiban, Bengkong sekitar dohok Wik Blok Onom. Hari Kamis tanggal 27 Maret 2025 di Wik Balai Center, Balai Kolam Sada Nazaret, Batam Kota, Bengkong Indah, Muara Takus, dohot Wik Perserahan Muka Kuning. Napawaluhon ruas namar sahid. Tatangnya koma dongata natongon di bagasan parsahiton asa dilion di bata hamalumon tunasida. Guar-guar ni namar sahid boi mataida di layar videotron manang titing nahadong dihita. Sia bunga altar. Sumbangan bunga altar sadarion imasian keluarga amang TJ Pasaribu Inang Buru Manurung Wik Sepanas. Saya ditabai di Batama pasu-pasu di nasida 10 sumbangan tukator dohot bagas huria
Di Jalo Huriata do sumbangan pengadaan AC dohot gorden tu gedung kantor dohot Bagas Huria naik baru. Saya ditabai di Batama pasu-pasu tunasida. Ima sian NN Wiktiban tu AC gedung kantor gudangna Rp1 juta. Sapul sada hayason dohot fasilitas umum. Disosoi matu salu ruas nihuria asa tarado tima hayason dohot haulion ni garijata suang songoni fasilitas na adong di lingkungan ni garijataon. Pasapul dahon hata mauliati dohot selamat ulang tahun. Parhaladu dohot sudi ruas ni HKBP Batam pasahaton mauliati tu salu ruas nihuria. Lumobi tu na pasahaton na kapilian bulanan dohot ragam ni pilihan na asing. Asalam tu ulina pakubasion di Huriata tuhata mama sumasu. Saluhut parhaladu dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huria nama ulang tahun hatu tubuh dohot parbagason di bagasan mingguon. Sai di pasu-pasu di bata gok dami nang las ni roha. Naperpudi warta keuangan saldo akhir pertanggal 22 Maret 2025 sebanyak 174.309.436 rupiah. Songonima titing di Uriata di bagasan minggut tuata nama masu-masu. Tangihon ma dekor na tumangihon ni sian ama pihadi.
Maredeh kita. Damini di watana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Amin. Horas madihamu saluhuna turpuk jamita di minggu tasadarion ima minggu okuli tersurat di Lukas 10 ayat sada 1 ayat 5 hujahahum madhita adong manaro ujui pa buah tuibana taringot tuak kahala Galilea na didurut cocilatus do mular nasida gabe saur tuna pinelehon nasida jadi nina Yesus mamangalusi nasida na diagam rohamuna do perdosaan halak Galileai martibak ko salut halak Galilea ala songoni di ahab nasida hudok madihamu daun anggoso muba rohamuna la songoni dohamu mago muse manang nadiri puhamu anggo na 10 halak na mati ditinggang palas-palas na disiluam parsalaan sian sudi pangisi ni huta Jerusalem hudok madihamu datung anggoso muba rohamuna la songoni dohamu mago muse ilo sahana ditiki noksalpu ditiki terjadi kebakaran di Los Angeles yang mengakibatkan kerugian lebih dari 2000 triliun rupiah dan banyak korban. Alerong dona menarik disi ada banyak hujatan didok bahwa yang membakar Los Angeles itu adalah Tuhan. Sebelum gijang dorowapi los mesurbu nasida sude ala ni dosa ni nasida. Habis asitong nara dari sisi kemanusiaan yang mereka harapkan bukan hujatan, tapi yang mereka harapkan adalah segelas air minum dong di situasi ni na kebakaran na songoni. Dia mau kana hina hulongan tiki masa bencana tsunami di Aceh adong dotong hujatan ngai tahun nasida be ahulon nai surubui nasida tong gereja di si gabi Roma bencana itu nasida
Dari 200 ribuan korban yang mereka harapkan bukan hujatan, bukan pembenaran iman. Yang mereka harapkan adalah bantuan. Dia mau kena hinaholongat di bagasa turpukoppe songonido. Ini konteksnya Yesus mau ke Yerusalem. Nang persilakonon na nama Yesus tu Yerusalem. Yesus mengarahkan pandangan mereka atau okuli mereka ke Yerusalem. Dungi Roma, sekelompok orang Galilea pasahatton tu Yesus. Na parjolo didokon di durucot cilatus do mudar nasida gabe saur tu na pinelehon nasida. Kemungkinan atau rupa-rupanya di ibadah di bagas joro di Jerusalem adong perbedaan, adong persoalan ninna di dok silatus bunuh orang-orang yang membuat persoalan itu. Dungi manang nabiga mate ma laos fisik ma mudar nai tu mudar ni pelean na di bagas coroi alani i di dok nasida dang badiabe peliat di bagas coroi ala adong manang napiga mati di bagas do coroi di dok nasida orang-orang yang terbunuh itu adalah akibat dosa mereka. Tapi nadong do perang saudara di hati hai itu akibat dosanya. Napadua kon gabi do Yesus mesetu nasida manang nadiri puamu anggona 10 walu halak na mati ditinggang palas-palas na disiluam persalaan isya sure pangisin huta Yerusalem. Rupa-rupanya pada waktu itu ketika Pilatus lau padenggaton irigasi atau tali air minum di Yerusalem, lau tu Yerusalem ada 18 orang pekerja ditimpa palas-palas. Honati pa palas-palas laos mati na sida 10 halak. Dungi di dokma tu Yesus na merdosa do na sida. Ala ni dosa na do na mati na sida. Rupa-rupanya saudara-saudara paham teodisi masih berkembang di nasida. Teodisi itu segala sesuatu yang mereka terima atau segala sesuatu yang mereka terima merupakan buah daripada dosa mereka. Juk dia kamang do hotak kainang melodong kejadian, apalagi kejadian ini berturut-turut. Apa? Nama satu nasida alani dosa namai, alani dosa ni opu namai. Kaya adok songonon, adok pertanyaan sada huta. Ala saya mate poso, ponggol, molodok perupani na sukses manang na pegawai negeri anak ni hutaon mate poso mana? Dungi mabai pertanyaan manasida atik tung ala ni dosa ni opunami. Nasida jalan memang nilayanat doi alagi ibu pikiri sahira teodisi segala sesuatu itu dihubungkan kepada alani dosana doi. Lalu ketika dihubungkan itu gawe nirajuma maiba sitong halan asing salah idona masa dibaga satrupukon ropa buahon ala di duru sosilatus mudar ni nasida gabe saur tu na pinelehon nasida dungi di do Yesus muse manang na diri puamu anggona 10 luhala na mati ditinggang palas-palas na disiluam persalaani sia suri pangisi ni huta Yerusalem alus ni Yesus daw dangu persalaan nasida dang merdosaan nasida daun alai di do Yesus muba marohamuna moloso muba rohamuna lau songoni do hamu
mago mose. Dia mau kana hinaholongan di hata aslina didok muba marohamuna metaneo. Metaneo itu jika diterjemahkan saya berubah, saya bertobat, aku bertobat. Alani mulai do Yesus muba marohamuna, bukan perubahan secara massal, bukan perubahan secara kolektif. Perubahan itu dilakukan dari kepribadian. Tengah pala binoto bahasa dido iso muba marohamuna, mungkin ala torop rotu Yesus. Alai dido Yesus muba maho, maka perubahan itu dilakukan dari diri pribadi. Saya berubah, saya bertobat, au muba. Persoalan tadi hau makana hina holongan, nata paksa do muba sude, HP hita dang muba. Nata paksa do natoroponi ko berubah, HP hita dang muba. Maka yang pertama Yesus katakan di situ adalah perubahan itu dimulai dari diri sendiri. Muba maho, moloso muba ho, laos mago doho. Idorana yang dohonon di Yesus merhite-hite turpuki. Alanisa dia do muba. Di mana perubahannya itu? Molo didok metaneo itu adalah cara pandang terhadap diri sendiri. Itu yang harus diubah. Di sol di bagas aturpukon, mate nasida di bagas joro, ala ni dosa nasida, manang na ditinggang palas-palas nasida ditiki karejo padenggaton tali air minum, ala ni dosa nasida. Yesus madok dang umar dosaan nasida, Yesus madok dang umar salaan nasida sian halak Galilea na asing. Ala ni dok Yesus mubama. Maka saudara-saudara, perubahan itu adalah cara pandang yang terlampau berlebihan terhadap diri sendiri. Ini nira Jumat dui basit tongdo ngacala. Nanira Jumat dui bati kos donga merdosa. Cara pandang terhadap diri sendiri. Alani do dihau makana hina holongan. Tema perubahan, tema change, sejujur do diusung dalam kampanye akan membawa perubahan, diusung dalam pengambilan sebuah kepemimpinan akan membawa perubahan. Aduk kamu bau neroha, alai mersiajar siat turpukon, didok Yesus muba maho, moloso muba ho, laos mago maho. Alania kamang doho takainang na berjulu. Perubahan itu adalah cara pandang terhadap diri sendiri. Unang mau pitor nianggap diri ni bawa sitong halak na asik salah. Unang mau dianggap pitor diri ni bawa porsea halak na asing dak porsea. Unang mau pitor nianggap diri ni bawa ias badia halak na asing merdosa. Alani duduk Yesus. Yesus sebenarnya bukan berpihak kepada orang yang meninggal tadi. Yesus sebenarnya bukan berpihak kepada orang Israel yang datang kepada dia. Alai diro Yesus, aina dirupuhamu do umar salaan nasida, na dirupuhamu do umar dosaan nasida, alani muba mahamu. Gimana perjulu kamang do hotak kainang. Molo na ngadong perubahan itu dimulai dari diri sendiri. Terkadang songonon najumuk jok dihita, kita mengharapkan orang lain itu berubah. Aidang remu bapuan. Atau di tongah-tongah di keluarga maradupun anak kon, kita mengharapkan anak itu berubah. Aitung babi menadang remu bagai lekon. Alai ta coba jo songonon, atik bahita runa suulu berubah. Anak itu sudah berubah. Atik basongono do, kita memperlakukan anak itu seperti anak kecil. Saya ini pikir do bagaimana ada anak. Hapi nung mama gudang.
Herodok songonon dongan urwa geleng no siap pudan. Jadi panggilat tu imana di Jabu panggilan adik do, dek bapak napi maju mana dek, mulai suku bapak na tu abang na mana adik, umak napi maju mana adik, abang na kakak napi sudi maju mana adik, dung marumur mana 30 tahun, gabi sudi maju mana adik, gabi si adik warna, bapak na maju adik, umak na maju adik, kakak na maju adik, tetangga napi maju mana adik. Dungi suatu waktu di dokon inung nama tu mana dek romai mana madok ma unang bisa dokon awadik nggak diwasa au tumago maguar hijau ini mana nggak biasa maju adik una kedua menguliau adong anak koku panggora kulai tong juwo mau adik sebenarnya mau tabereng di siapa yang tidak mau berubah. Apakah anaknya yang melawan? Gabi mangalo doon, dang ulu bejon adik. Sehari dong gabi mangalo, ina natora sama tu mana? Manang na inong na dono sa ulu berubah. Dang diberengi mana anak na nong dewasa? Saya toktong adik jowon na, hapi nung belgay mana? Ujung na gabi dohok mahalak nasing majo adik. Alanya kamang dohok takeng, ta coba jota koreksi. Jangan kita harapkan orang lain berubah, kita peko berubah dong. Ni coba jo ni ubah pendekatan. Unang jo tolok ukur saya na pinikiran. Ni coba jo ni ubah pendekatan. Ati buaso boy be pendekatakku nasongonon. Ku uji majo berubah pendekatan yang seperti ini. Alani menarik mulai dok Yesus son metaneo saya berubah. Mubah maho. Alani perubahan itu dimulai dari kepribadian, perubahan itu dimulai dari diri sendiri. Itu rana neng berngota satur pukon. Cara pandang kita yang berbeda, cara pandang nihalak jauh di idona berbeda. Di do ibana mate alani perdosaonna. Ditipa palas-palas alani perdosauna alenggo Yesus madokon daong mubama alani da perjulu kamang doho takainang lihatlah diri kita jangan selalu benar tapi ring majo halakna asing pada posisi yang benar. Eru berek songno di media sosial ada dua orang yang berdebat. Saya ada di sebelah Siamun, saya ada di sebelah Habirang yang memperdebatkan angka 6. Nah saya ada madokon itu bukan angka 6, itu angka 9. Nah saya ada madokon daong angka 6 doon, angka 9 doon, dan angka 6 on. Mereka berdebat. Persoalannya mereka tidak tukar posisi. Mereka maju hita, ho maju di son, au di son, asa tabereng. Objeknya itu tidak salah, angka 6 dan angka 9 itu tidak salah. Yang salah itu adalah posisi mereka. Alanido dihamuakan na hinaholongan di bagasan warin tuata Yesus Kristus na perjulu berengota satrupuki berubahlah. Jadi menurut transformasi berubah ke arah yang lebih baik. Na juk do dangulu hita margati posisi dengan orang lain sehingga kita tidak mau berubah. Herodok songonon arong ma pangido-ido di lampu merah dungi arong ma mabahasa tong. Coba kita bayangkan, coba kita hitung dari sekian ratus mobil hali-hali 1000 pedilehon. Keuntungan pengemis yang di lampu merah itu sudah berapa? Paling tidak 500 atau 1 juta per 5 menit. Memang tong dihitung gimana?
Behido ake, bani una tong mengalusi. Ido, anggo udang luki utungan na, ne mana tong. Dungi hurok matui mana songonon. Memang menggiur kaduda baki untungani. Mungkin penghasilan di mana 1 juta atau 2 juta per hari. Lalu matui mana? Ulu doh gati posisi. Imana di posisi mon. Dungi ho di posisi nai. Odang matong ne mana. Alani i na diberekodo posisi di mana, maka kamu menyalahkan posisi dia. Anggo olo ho gati posisi tu mana, mak kepengi petaho, hepengan na dohon ikuti mana. Persoalannya tidak mau ganti posisi atau turut merasakan posisi orang lain. Yang kedua, saudara-saudara, berubah ke arah yang lebih baik. Tongon naing tu Jerusalem do Yesus mengelusi suku-suku ni, maka cara pandang Yesus itu adalah ke Jerusalem. Mulai dok warni mingguta okuli sai manatap do mataku tu debata, mataku senantiasa tertuju kepada Tuhan. Saudara-saudara, ketika mata mereka tertuju kepada kesalahan orang lain, ketika mata mereka tertuju kepada pembenaran diri sendiri, alenggo Yesus madokon muba ma tatap ma Yerusalem, tatap ma persilang ni Kristusi. Maka mata mereka tertuju kepada salib Kristus. Ido nanaing karahon ni Yesus tu nesida dinanaing bongo tibana tu Jerusalem, dinanaing bongo tibana tu hau pinar silang di Jerusalem. Saudara-saudara, pengorbanan yang sebenarnya di Jerusalem yang dikerjakan oleh Tuhan. Nanaing ulah hono ni debata di bagasa Kristus Yesus. Naso mamereng hasalaan ni hajol maun, naso mamereng dosa ni hajol maun. Alayolo ibana madurut mudarna, olo ibana saur Tuhan matean. Maka saudara-saudara, takas di Yesus bahwa arah mereka, okuli mereka, cara pandang mereka tertuju kepada Kristus, tertuju kepada kayu salib di Jerusalem. Dan persoalan membenarkan diri sendiri be, dan persoalan siapa benar siapa salah be. Alaina yang arahono ni Yesus hamu bau ni nasida ima, hamu bau tu pinor silangi, hamu bau tu Jerusalem, hamu bau di bagasan Kristus. Molo dikritik Yesus nasida naroi, dilo Yesus takas, edak persalahan nasida. Alain yang bono ni Yesus cara pandang ni nasida ima tuna masa di Jerusalem. Saudara-saudara, molo kondisi berbukit pe Jerusalem, molo kondisi tumibbo pe Jerusalem, alani diaraho Yesus do pamerengan ni nasida tu pamerengan na tumibbo, tu pamerengan na dumao, jala di sido adong haluau. Maka saudara-saudara, yang kedua, Yesus mengarahkan agar mereka berubah secara kolektif, berubah secara bersama-sama. Dia mau kena hina holongan, angku saya ada do titik pandang. Kenapa harus berdebat? Kenapa harus sikut menyikut? Kenapa harus saling menyalahkan? Angku saya ada do titik pandang. Anggos hau pinor silangido pamerengan ni nama kasih holi haluaon dai korap mahita mamerek tu si. Alani bagian yang kedua, Yesus mengharapkan di sido haluaon, di hau pinor silangido haluaon, jelasianido ro pamitorion, bukan membenarkan diri sendiri. Dia mau kana hina holongan eda ngadong jolma napitor sian hadirion nasadiri. Manusia itu dibenarkan oleh Tuhan. Dan ngadong jolma na malua sadiri nasadiri. Manusia itu diselamatkan oleh Tuhan.
Alani di minggu-minggu pasyo, di minggu-minggu okulion, tung macai takas diarah hotul pukon, mataku tertuju kepada Tuhan. Atong molo tusido panatapan, molo tusido pamerengan, molo ido pusat ni pamerengota. Maka berhentilah membenarkan diri sendiri. Mubama. Ada perubahan masal. Adong hapataran ni hamubaon ni roha. Bertobatlah. Molo tusido pamusatan ni pamerengata. Alan itu dihamak kana hinaholong di bagasan kuarentota Yesus Kristus. Adok padohan ni Nabi Jaksongonon. Seberapa jauh jalan salah yang Anda jalani, sekarang putar arah, berbalik arah ke jalan yang benar. Maka perubahan itu adalah ketika kita iu turun berbalik arah ke jalan yang benar. Tatap ma perdalanatai, anggo perdalanatai natumikos, ima tuhau pinor silangi, anggo pamerengatai natumikos, ima tuhau pinor silangi. Mari kita arahkan pandangan kita, jalan kita ke jalan salib di Jerusalem, jala ido hamubaon ni rohai. Amin. Tuhan mauliate madiasini rohami didengkan di basam. Marhiti-hiti hatamon diajari hohami asa unang mamitori diri ni masad diri. Alai mamerek tuhau pinor silang mi. Asa unang huberek kami hami na bonar halak na asik salah. Asa unang huberek kami hami na badia halak na asing di bagasan dosa. Alai ikon na pinitorammu mahami marhite-hite hamamati mi. Mauliate madiasini roham ali Tuhan. Atong sian hadirion nami mahami perjulu muba jalamolusu muba hami gabilos mago do hami ajari hami ali Tuhan asatuk kami meninggal hodalan nami nasalai alai muba hami hutopotami natikosi napinatupam di hau pinor silangi pasu-pasu mahatami asa saliling di perdalanan ni ngulu kami mengulu hami hobar tulomo ni roham. Amin. Tapasah mapiliat tamarid di mahita. Tuhan Yesus
Masayang
masuk mahita tu acara pelantikan panitia transformasi tabara di meditasan nomor 172 ayat sada. Surat keputusan. Surat keputusan garing miring ketetapan nomor 034 garis miring D des 20 Romawi garis miring R des 01 garis miring SK garis miring 3 Romawi garis miring 2025. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Batam yang berkedudukan di Batam menimbang perlunya mengangkat panitia pelaksana tahun transformasi HKBP tahun 2024 sampai dengan 2028, memperhatikan buku panduan tahun transformasi HKBP 2024 sampai 2028, mengingat aturan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat, memutuskan menetapkan yang pertama susunan panitia pelaksana tahun transformasi HKBP Batam Resort Batam tahun 2025 buka kurung sebagaimana dalam lampiran tutup kurung. 2. Kepada yang bersangkutan agar melaksanakan tugas kepanitiaan yang berkaitan dengan tahun transformasi HKBP 2024-2028 di HKBP Resort Batam. 3. Surat keputusan ini berlaku selama tahun 2025. 4. Panitia memberikan laporan pertanggungjawaban kepada pendeta resort. Demikian surat keputusan garis miring ketetapan ini dikeluarkan, dan jika ada kekeliruan akan ditinjau kembali dan diperbaiki seperlunya. Surat keputusan garis miring ketetapan ini diberikan kepada panitia penata layanan HKBP Batam Resort Batam tahun transformasi HKBP 2024-2028 untuk dilaksanakan dengan penuh rasa tanggung jawab. Ditetapkan di HKBP Batam Resort Batam pada tanggal 23 Maret 2025, Pendeta HKBP Batam Resort Batam, Pendeta Sudihari Manalu MTH MM, tertanda tangani. Tembusan 1 Parhaladu HKBP Resort Batam 2 pertinggal. Susunan panitia tahun transformasi HKBP 2024-2028 Roma pasal 12 ayat 2. Penanggung jawab Pendeta Sudihari Manalu MTH MM. Ketua calon Sintua Bastian Simorakir. Sekretaris Situa Orient Pantas Lubis. Bendahara Rinaldi Pakpahan. Koordinator kegiatan yang pertama seksi perlengkapan calon Sintua Erna Pitu. 2 seksi dana Sintua Dosma Simanjunta. 3 seksi kerohanian Pendeta David Hutasui MTH. 4 seksi konsumsi calon Sintua Lani Erpina Siaha.
5. Kegiatan sosial Dr. Yulia Sardi Sidabutar. 6. IT dan dokumentasi Hartama Tampubul. 7. Keamanan dan parkir calon Sintua Aibda Altom Sipahutar. 8. Humas seluruh Parhalado HKBP Batam. Batam 23 Maret 2025. Pendeta HKBP Batam Resort Batam, Pendeta Setiahari Manalu MTH MM, tertanda tangan. Nunga dibagi kamu surat keputusan taringutu ulaun panitia tahun transformasi HKBP tahun 2025. Alani nama nukum mana kamu nauludu kamu babakiton gabi panitia transformasi HKBP Batam 2025 mengulahu nak kasih ulaun naho partu buku petunjuk pelaksanaan tahun transformasi HKBP ulu nauludu kamu dok kamu ma ulu atong di bagasan kuarni debata ama doh di bagasan kuarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh di bagasan kuarni tot di purbadia upabakki mahamu gabi panitia tahun transformasi HKBP Batam 2025 sai Tuhan di Batama patauh kamu mengulahu si ulau muna gabi hamuliau di kuarni di Batam. Amin. Mari mahita sian buku de nomor 677 ayah saya los cong mahita 677 ayah saya. Ali di bata ama nami na di benua kijang hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot na sauli basa nama uliutus upasahat kami masian nani lehom mitu kami pilihan nami tuko saya jalo mege buwap na hutus di jolo pasu-pasu may jalara moti asahu parhasia kami pilihan on pati pulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalam hutad kami godang ni silehol-lehol mitu kami asalam gir-gir kami madok mauliate tuku marhite-hite Yesus Kristus Tuhan kami amin. Oh
manami na di benua ginjak sai pinurba dia maguarmu sai ro maharajamu sai saut malomoni roham di benua tongosongon na di benua ginjang lehon matu kami sadarion hanguluan siap hari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu kami unak kami toki hotu pangujunan palua mahami sian pangaku di pasu-pasu jala diramuti Tuhan di Batama di sodako Tuhan di Batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dokpakko Tuhan di Batama buhina tuho jala di pasaorkon ma damena tutod di munabi Tuhan Yesus